Саха сиригэр үлэ квартала диэн креативный кластер тэриллэр буолла. IT-паркаҕа быһылга 413 миллион холкубай үп федеральный бюджеттэн бэриллиэҕэ. Уһук Илин федеральный округка IT салааҕа бастыҥ үлэлээх Саха сирин дойду салалтатын өйөбүлүн ылла. Салгыы ханнык соруктар турдулар, бэриллэр үп хайдах туһаныллыаҕай, саҥа кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ туох уларыйыы киирэрий, мантан датын тирээн турар соруктары бүгүн биһиги ырытыахпыт, ыйытыыларгытын, этиилэргитин күндү көрөөччүлэрбит күүтэбит. Үтүө киэһэ буоллун, эһиги олох үһүгэр биэриини сэргээн көрөҕүт, кэлэр биир чаас устата биһини кытта саха телевидениетигэр бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги быһа бииргэ биэрэбит. 4 2 39 7 диэн аһаҕас эпиргэ үлэлиир түлүпүөн нүөмэрэ. WhatsApp нүөмэр 8 94 279 22 62 диэн бу нүөмэрдэргэ эһиги ханааларгытын күүтэбит. Бүгүҥҥү биһиги биэрибит тиэмэтэ дойду салалтата республикаҕа IT хала хайдыытын өйүүр диэн тиэмэннэн бүгүн биһиги час устата кэпсэтиэхпит. Кыаллар табылар буолаҕына кэпсэтигэ кыттыһыҥ. Бүгүҥҥү биэрим кытылаахтарын ыҥыртыыбын студияҕа киириэҕиҥ. Бүтүгэн. Бүтүгэн. Дэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги IT салаа туһунан бу республикаҕа туох инникитин сайдыылар барыахтарай, ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбын биир-биир ааттатылаан билиһиннэриим. Саха Республикатын инновацияҕа, цифра сайдыытыгар уонна инфокоммуникация технологияларыгар министерствотын инновация салаатын салайааччы Мичил Юрьевич Егасов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтө кэһэннэ. Дойдулар иккерларынааҕы Future Skills НЕФУ киин дириэктэрэ, World Skills Россия сүүмэрдэммит хамаандатын национальнай тренера Роман Олегович Гоголев. Үтө Алтан IT оскуола халыйааччыта бар бүгүн биһиэхэ Дьулустан Русланович Осипов. Үтүө кэһэннэ. Кэскил Академиятын IT-генератор салайааччыта Вячеслав Счаславович Егоров. Үтүө кэһэннэн. Итиэннэ Петр Дудкин аатынан Дьокуускайдааҕы Хибээс уонна энергетика колледжын директорын солбуйааччы Аял Владимирович доктора бүгүн биһиэхэ кыттыыналар үтүө кэһэннэ. Уонна биһиэхэ скайпына бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Хаҥалас улууһуттан скайпына быһа холбонуу бар. Хаҥалас улууһун IT киинин директора Мичил Васильевич Кононов бүгүн биһиэхэ эмиэ биэриэбитигэр кыттыыны ылыаҕа. Киниттэн санаатын бүгүн эмиэ истиэхпит. Үтүө кэһэннэ. Үтүө кэһэн. Бары билэрбит курдук, бу ааспыт нэдиэлэҕэ дойду президенигэр Уһук Илин уокуругар боломуочуйалаах бэрэстэбиитэл Юрий Трутнев уонна Уһук Илин сайдыытыгар министр Алексей Чекунков кэлэһэр ыттылар. Кинилэр ордук IT-лааҕыр республика ситиһиитин хайҕаатылар. IT өҥө хабаанын көрдөрөр таблицаны бу эһиэхэ билигин көрдөрөбүт. Бу хала экономикаҕа киллэрэр барыыһа бу таблицанан көрдөххө, биллэ эбиллэн иһэр. Ол курдук бу 2010 сылынан көрөр буоллахпытына 15 миллион долларга тэнэһэр буоллаҕына, Хэттон бырыһана Уһук Илиҥҥэ биһиги республикабыт Российскай Федерация үрдүнэн сүрбэ бастыҥ ахсааныгар киирэр буоллаҕына, 19 сылынан көрдөххө, үрбаҕас мөлүйүөн буолбут, 12 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит уонна Уһук Илиҥҥэ бэлиэр 15 бастыҥнар ахсааннарыгар киирэр. 2021 сылы бу быйылгы сылынан көрдөххө, биһиги республикабыт инники күөҥҥэ таҕыста уонна. Бу Уһук Илиҥҥэ итиэннэ Россия үрдүнэн кини 10 бастыҥнар ахсааннарыгар киирэн ситиһиитэ үгүс. Онон бу таблица даҕаны көрдөрөрүнэн сайдыы биллэ баран иһэр. Онутан бу дойдубут бэрэстэбиитэллэрэ Чекунков, Трутнев кэлэһ дьоннор бу IT халааны ордук сэргээтилэр дии. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Бу холобура таблицаны ылан көрдөхпүтүнэ дии. Маны ырытыһыахха иҥэр холобура. Таблица көрдөрөрүнэн манна 2020 сыл тиийбэттин көрөбүн. Холобура 2020 сылга айтар буоллаххына республикабыт биһиэнэ 35 миллион доллар этэ. Уонна топ-11 субъектов Российской Федерации киирбитэ. Ол буоллаҕына буолар бу биһиги Хүбэ биир сылга уже уон иһэр киирдибит. Хас сыл ахсын экспортатив услуг республикабыт киэнэ улаатан иһэр. Сыл аҥарын хүбэ биир көрөр буоллаххына уже тоҕус иһэр киирэбит, хүбэ биир миллион доллардаахпыт. Быйыл төрдүнтэн таха миллион доллар буолара буолуо. Ити буолар биһиги ханаабытыгар бу правительство эрэ буолбакка бизнес, образовательный структуралар бары бииргэ хомоҕонон үлэлэһэммит бу инники күөҥҥэ таҕыстыбыт диэн кэлэн барбыт үрдүк ыалдьытабыт бэлиэтээн көрдүлэр. Бу холобура Уһук Илин округун халайааччылара IT халаҕа болҕомтуурбуттара хайдаҕа инне холобура тугу эбэн этиэтигит? Роман Италых. Отон биир өйдөтөхпүт. IT диэн туох баар олохпутугар бартыгар кирдээди. Билин даан эһи бу планшетын туттан уруккутааҕы курдук бартан улахан бай наушнига хуохтааны билин кыра барта микроэлектроникаттан наноэлектроника көһөн үлэ олохтугар кирдээди. Ол ол кибитин иһин дааны бу холобура бу Дудкинга хаалан үлэлээбиппэ кэммэр но туох аддитивное производство ревесивный инжиниринг килere дьыппыт 3D-сканердары били Россияны чемпионнаан баран бу образование химиянына хайдан бу олоххо киринэр. Тойдохо бу товарыстарын холобур алтан оскуолатыгар оскуола оҕолору үөрэтэн иһэннэр им бир хир булахтар дии. Олор уларыйан иһэллэр. Көннөрү оскуола образованиета тиийбэт. Орто үөрэхтэн улахан улахан элбэх оҕо улаханы хитиһээри специальныйга барар оскуола дьэ түргэнник илибинэн үлэлээн үлэлээн үөрүнүөхтээхпин диэн саныыр буллаа. Уруккутун курдук иһин бир ол халлаа дьэ киһи хаанатыгар. Ону биһи бары биири өйдүүр булахпыт. Төбөбүтүнэн үлэлээн IT-гэ киирэн барты анимацияны үөрэтэн, холобура, холобура программирование үөрэтэн, холобура ревесивный үөрэтэн, связька киирэн, холобура биһиэхэ наука киирэн иһин бир тугу бартын хиттен баран иһин бир өйдүүр булаа. IT-ны хатыахтаахпын. Ити хаамарын курдук буолуохтаах диэн. Ол иһин оҕолор эмиэ өйдөөннөр, биһи студеннар үөрэтэммит, блин, эдэр да уолаттар биир дааны бары үөрэнэ сылдьар буолуохтаах. Мин манна картык эбэн биэрэхпин, от эбиэм да как-то кылгатан диэххэ да. Билигин буоллаҕына бу биһи правительствобыт де топ образованиеҕа IT-ны үөрэтэр компаниялары сүөдүк өйүүр, өйүүр. Тоҕо оннук хайыхан аатын диэн, потому что бу караке чааһынай доп образованиен дьарыктанар компаниялар, они тохтор гибкие, как это сказать, били түргэнник хаҥа методиканы хаҥа маннык трендовый маннык направлениелар баалар айтига постоянно хайда турар, уларыйа турар. Хаҥа фреймворкинг диэн туох баалар, короче, ну, грубо говоря, хаҥаттан ол постоянно уларыйа турар. Ол иһин түргэн хостук билэ охсон, үөрэтэ охсон иһиэххэ наада. Онтон булааны бу улахан образовательный университеттар, колледжтар, они же туох булла били фундаментально дают знания, что очень дает. Онтон булааны били практически өттүгэр буллаҕына бу биһи курдук кара компаниялар будан түргэнник ылынаммыт, түргэнник үөрэтиэхпитин сөп курдук. Ити өттүн эмиэ бу еще баатык улуустарынан эмиэ хайнарын эһэлэрэ олох эпкен оҥорон эрэллэр диэн көрөбүт. Чааһыны чааһыны туох тэрилтэ курдук. Биһи бу бэйэбит оппуппутун эмиэ кэлэн ыйтахтарына бутун көрдөрөн кэпсээн биэрэбит. Методикаларбытын хайыыбыт эмиэ. Холобура, туох диэн эттэххинэ, моя профессия IT диэн бары билэргит буолуо сыл аайыта конкурс ытыллар. Ол конкурс буллаҕына бастан урта 46 участниктаах буллаҕына былырыын уже балтараа тыһыынча таха кэриҥэ участниктар бааллар, улуустарынан таханнар биһиги барыларын үөрэтэбит. Ол түмүгүнэн буолар биһиги кэтээн көрүүбүтүнэн IT халааҕа оҕо бэйэтэ бу оскуола хаҕыттан уже мин IT специалист буоларым диэн баҕа санаата улаатан СУФУга орто үөрэххэ бу төрөппүттэр бэйэлэрэ бу IT компанияларга бэйэлэрин хармааннарыттан уже хаччы уган мин оҕобун IT специалист оҥоруохпун баҕарабын диэн хаччы биэрэллэрэ тугу көрдөрөр бу IT өттүгэр республикабыт күүскэ хайдан эрэр ол онно буллаҕына биһи уже бу. Уже компанияларбыт бастаан биһигиттэн туох көрдүүллэр инфраструктура, интернет, оннук маннык билигин дьэ да, ону билигин буллаҕына уже кинилэр этэллэр биһиэхэ специалистар наадалар дииллэр. Ол онно дьэ бу биһиги бу биохонтон кэриҥэ IT-школалар, СВФУ, колледж бары көмө буолан 2 тыһыынча 24 тылга дылы 10 тыһыынча кэриҥэ специалист бу IT-сфераҕа баар буолуо. Дьэ түһүн кэпсиэхпит. Ото холобура теттин де төрдөн алтаттан 1,5 тыһыынча буолла. Эти хас сыл иһигэр? 6 сыл иһигэр. Аны эбиэхпин сөптү. Оны как раз бу Мичел эппитин курдук бүгүн бүгүн именно бүгүн буллана IT десант барда. Биһи колледжпыттан эме онна бу АГАТУ колледжтар университеттан эме бардылар студенттар кытта. Туох Мирнинге, Ленскайга, онна Сунтарга жактактар. Оны үрдүнэн хассын эме IT десант барыктах, о Бүлүү, Үһээ Бүлүү, онна Нюрба. Олорго эме как раз бу моя профессия IT, ол семинары, онна IT отрасль республика төһө сайдыбытын туһунан семинар оҕорохтаахтар. Как раз вот IT парк, технопарк, мини инновация, оны Министерство образования көмөтүнэн бүгүн бардылар, аяннаатылар. Аяннан иһэлэр болу. Онно өссө хаама шөйден инник конкурстарга хакатон ден форматын түмүктенер. Ол бар хаама шөй тохалаах диэбит курдук. Ол кылгас бириэмиһигэр нуспайдаангын бэйэн проегын тугун оҥоруохтааххын, работающий прототип диэн. Уже маннык туттуохтааххын. Сайт була сайт үлэлиир буолуохтаах, приложение була приложение үлэлиир буолуохтаах с минимальным функционалом. Дьэ итиннэ на поле дьон көрөн хайдыы. Бото уһук илин бу болномочудаах Toyota кэлэһдьин бу Алтан оскуоланы неме эргэттерди. Алтан оскуола хетихилерин биһиги оттон эме оһунуннардан көрө билестәһәдҗибит. Ол туһунан кыраты кэпсээреми. Тон биһиэхэ министр кэлэһдьибитэ Чекунков. Кини сөхпүтэ бу маннык инновационный оскуола республика баара биттен. Онна ото осенын IT бу республика то хайдыбыта диэҥҥэ бэм көрүү маннык. Ким бир туох барыта үөрэхтэн саҕаланар. Сахаҕа өс хоһооно бар, үөрэх бар бараммат бай диэн. Оннук курдук биһиги бу IT-га эрэ буолбакка, бу топ уһук илиҥҥэ топка киирэбиттин буоллаа дии. Уонна Россияҕа. Онно биһи бу уһук илиҥҥэ үөрэххэ бастыҥмыт республика. Холбура бу туох RAEX диэн рейтинг таһаарар компания бар үөрэххэ. Ол ол компания дэринэн бу Саха Республиката оскуола үөрэҕэр бастыҥ сылдьар уһук илиҥҥэ. Оннук курдук биһиэхэ республиканский лицей, Нюрба техлицея, физико-технический лицей Ларионова Дьуусайга, национальная гимназия куруутун бастакы күҥҥэ сылдьаллар биэс оскуолаларбыт. Ону мин ханаабар бу IT хайдыытыгар бастатан очередь биһиэхэ бу физмат үөрэхтээһин күүскэ хайдыбыта оруллах. Онна биһиги өссө халгыы ону хайыннарыммыт бэйэбит образовательный экспорт услуг оҥоруохтаах. Образовательный продукттарбытын бэйэбит оскуола курдук упаковкалаан бараммыт. Холобура Алтан IT оскуола диди. Атын регионнарга экспорт хөппүт. Холобура Уһук Илин регионнарга. Онче Кункоп министрга холобура onun идеябытын эпиппит. Оны биһигини өйөх болбута. Бу Алтан IT оскуола бэйэтин ду, кини опытын ду бу тухатар катык Уһук Илиҥҥэ. Ону холобура иннигитин инне хеге тугу эбен этетиги холобура ити хайдыытыгар уһук илиҥҥэ. Туох көрүүлээххит? Онтон бу биһиги часовой пояһынан көрдөхпүтүнэ бу сир шары хүбөтө частан турар буолла. Онну курдук бу Азиатско-Тихоокеанский региоҥҥа киирсэбит. Бу осыны Илиҥҥи региоҥҥа. Онно бу этэллэр де хүбө билис үйэ Азия үйэтэ диэн. Онну биһиги хаддара туһаныахпытын наада. Бу биһиги холобура бараахтан интернет нөҥүө дистанционно бу Азия тохтарыгар компанияларга үллиэхпитин хөппүт. Эбэтэр кинилэргэ мантан олоруммут бииргэ маннык туох тэриэммит коллаборация тэриэммит эми үллиэхпитин буолар. Ото бу эһиги оҕолорго чакка IT бум буола турар диэн бигэргэтиэххин нэпта. Биһиги кырдьык бигэргэтебит. Бу холоро пандемия кэннэ өссө күүскэ оннук буола диэн этэбит. Холоро биһи Алтан IT оскуолаҕа 600-тэн тахха оҕо үөрэнэр. Биһи онна дистанционно ыраахтан улуустартан үс кымыт биирэ 200 оҕо үөрэнэр. Дьокуускайга 400 оҕо, онна улуустартан 200 оҕо. Төһө да биһи чаханы оскуола буолла иһин, ким бир спрос бар, дьон дьон баҕарар, IT-га. Онно IT бу олоҕун инникигэ көрөр. Оттон ити холуой үөрэх чааһын карата кырдытаххына ити 600 оҕо үөрэнэр диэтинди. Аха. Туох ханнык билиини ылалларый? Ити алтаҥҥа. Онтон кылгастык эттэххинэ биһи икки хайысханан үлэлиибит. Разработка уонна графика диэн. Разработка биһи сүрүннээн компьютернай оонньуулары оҥорорго үөрэтэбит. Оттон графикаҕа бу цифровое рисование диэн уонна бу билигин анимация киирэн эрэбит. Сөп. Отто билигин улууска IT бум бар ду диэн биһиги ыйытыылаах билигин Покровскай кытта Хаҥалас улууһун кытта холбонуохпут. Мичил Васильевич Кононов биһигини кытта быһа бар. Мичил Васильевич үтүө кэһэн өстөтүгүл. Мыраҕаларын. Үтүө кэһэнэн. Эһиги улуускутугар IT хамсааһын хайдаҕай ыччакка? Оттон биһиги улууспутугар IT хамсааһын бара турар күүскэ. Маннык түгэнинэн туһанан холобура этиэхпин баарабын да бу кырдык IT центрга холобура ыарахаттардаах холобура дьон ханаатыгар холобура IT центр бар булан арааза программист диэн холобура дьон IT диэн программистар диэн холобура өйдүүллэр да холобура IT диэн именно программист эрэ диэн буолбатах холобура туох баар холобура профессия барыта IT-га көһүөн сөп буолаа дии. Ол иһин бу коллегаларбытын кытта быйыл как раз таки онон дьарыгыра сылдьабыттаах. Ол иһин Да, специалист тиийбэт. Блин, бары бу коллегаларга кытары холоро специалист оҥорон таһаарынан дьарыгыр сылдьабыт. Бу Покровскай IT-центр холоро бастакы очерт оҕолорго төлөлөөн саҕалаата. Да, биһиги холоро районный библиотеканы кытары холоро бэйэбит проект оҥордубут. Холоро проектпыт холоро тохтон буолар. Аудиокнига оҥоробут да. Сахал тоҕо сахалыы кинигэ холоро Били аудио формакка оҕуйдан тоҕо мен Ньургун Баатыры холор мастаҕа айаннаан истибэппин диэн вопрос буолла да. Блин, бу библиотеканы кытары холор студия аранныбыт, холор библиотека поддержкалаан өйөөн холор студия арынныбыт, звукозаписи, видеооборудование ылластыбыт, холор да оҕолорго күүстээх компьютернай түмүлүккэ тоох оҥордубут, зал оҥордубут, холор уже үөрэнэллэрин гына. Онно холор именно биһиэнэ программирование диэн буолбатах, да. Именно холоро вообще оҕону сайыннарааһын диэн өттүн үлэлиирдэр. Холобура, биһиэхэ күүскэ иһин биир IT-гэ улахан аҥааратан биир үс барыһыана программист буолар, оны улахан аҥаара иһин биир ичи же продажниктар, ичи же юристар, холобура даже международный уровеннаах, ичи же холобура сценаристар, рекламщиктар, эти күүстээх оруоллаахтар холобура. Төһө даҕаны үчүгэй программалаах буллаххына, приложениелаах буллаххына, онтойун атыыга барбат буллаҕына, холобура, улахан туһа туһах буолан хаалар буолаа дии. Ол иһин именно биһи ол өттүтүгэр оҕолорбутун хайыннарын хаҕалаатыбыт. То есть биһи уже бэйэбит площадкабыт оҥоро диэбит библиотеканы кытары. Онно оттон оҕолорунан кружок мунньан, холобура именно ораторское искусствотын үөрэтэн, оҕолору хахылыы хаҥарарга үөрэтэн, хахылыы ааҕарга үөрэтэн уже били хахылыы кинигэлэри уже аудио формакка көһөрөр үлэни хаҕалаатыбыт да. Эти бастатан туран холобура биһи уже Итиннэ ол ол кружогунан, ол ораторскайынан, ол озвучканан дьарыгырар оҕолор ол хахылыы кинигэлэрбин бастан туран ааҕаллар буолаа дии. Онно иккиһинэн уже кинилэр доступный били форматтар көһөр, онно били за счет этого биһаҕыбыт тыла даҕаны оҕолор кинигэ ааҕаллар даҕаны үрдүө диэн холобур итэҕэллээх буолбата. Ону таһынан бэйэтэ бэйэтинэн били киностудия курдук буолан хааллыбыт, холор оборудование баар, оҕолор элбэх оҕо элбэх по идеялардаахтар, видео устуохтарын баҕараллар, баян устуохтарын баҕараллар, ону эмиэ күүскэ поддержкалаатыбыт. То есть фотографирование ити түттэн холор биһин уже больше ити түттэн хайдан бағалаата да. Онотон дальнейшем холору көрүүлэрбит бэйэбит оҕолор аниме били тугу оҥоруохтарын баҕараллар били билиҥҥи модада аниме холору да итини били улардыахтарын озвучкалыахтарын баҕараллар хахалыы формакка көһөрүөхтэрин баҕараллар онну меттэн хаҕалаатыбыт онно ити били билиҥҥи оҕолорбутун хаҕа тылбыт да сүгүрүйэр диэн ити ютуб булла дии ютуб кыайар оҕолору барытын Оны ити ол же мультиктары, ол же доктор биһи тоҕо хакылы хатан көрбөппүт диэн. То есть оҕолор баҕара буолтан давайте ону поддержкалыах онно тун во-первых бэйэбит хакыбыт тылбытынан ютубка даҕаны кинигэлэрбитин даҕаны сказкалар даҕаны ааҕаммыт оҕолорбут иһитиннэриммит баҕартын ити түтүн күшкэ хайыннарыахпыт диэн итэҕэллээхпит холоро да. Оннотон оҕолору ити ити формакка поддержкаламмыт уже бэйэлэрэ оҕолор маннык хайдаан уже бэйэлэрэ проекторын токкуйдаан олору хагалаарлар да. Биһэ булун Покровскайга оҕолор бэйэлэрин хаһыаттарын оҥоро сылдьар оҕолор бааллар, билин кино уста сылдьар оҕолор бааллар, конкретно озвучканан дьарыгырар оҕолор бааллар. То билиҥҥи поколение наһаа интэриэһинэй, наһаа түргэнник хайдар, түргэн бааннык ылынар. Ол иһин онон үчүгэй бэйэбит ити түтүн күүскэ хагалаатыбыт, онтон билин дальнейшем программированиетын бу коллегаларга тарбахтар үлэлэһэбин. Так получилось то, что хохотоҥҥо да баар буолан холобура да барытар эти программирование тутун школалары да почти барыларын төлөлөһө тыбыт что били. Разностроение хайдан гына. Төдө хан hem bir ким эрэ ханнар үчүгэй, ким эрэ туоххар үчүгэй буолла дии, ол иһин биһи барытын привлекайды атыбыт, что именно хайды бара турар да. Тонна күскә көмө болар биһиэхэ Покровский колледжпыт, да эти холор буламмыт биһиэнэ холор IT түнэн оскуола олортон хагалаан, оскуола класстар тагалаан колледжка тиийэн студенттартан тиийэн онно тут IT центрга уже стартаптар агалаан тут күстээх уже бизнесменнер оҕорон таһаарыбыт да. Ол түтэ күскөлө бара турар. Итинник техин баран улууска күскэ ти үникүлэлэри ыытыахха наада диэн. Аны Ити ити күндү көрөрсөрбүт ити кэпсээбититтэн таһардах холобура бу ийэ тыл ди төрөөбүт ийэ тылбыт сүппэтин сэмэлбэтин туһугар эмиэ улахан сүҥкэн кылааты киллэрэ сылдьар буоллахтар ди бу IT хайысхабыт ди мультиктары хақылыы хаҥардан хақылыы контены бу интернекке элбэтэн ди эмиэ биир сүрүн сыал-сорук буоллаҕа ди аха ити холобура бу уһук илин ити тойуттар кэлэ сылдьаннар холобура ити Алтаҥҥа сылдьан тугу көрбүттэрин истибиттэрин биһиги билистибит онтон бу Хотугу Илиҥҥи федеральный университекка кэлэннэр ордук тугу бэлиэтээтилэр уонна ордук тугу чорботоннор? Амнайгы биэхэлэлэригэр туох диэн буолбута. Кэлэр профессия наадалар диэн. Би би бу кэлэр технологиянан кэлэр профессияны дьарыктан дьабыт. Бу IT бум кэнниттэн хим бир бир проблема улахан бар. Бары аан дойду, туун дойду биринен токуды дьылар. Хим бир IT специальность хаһан дааны кэллэҕинэ хим бир творческий өттүнэн бараалар, бары кирбэттэр. Конкуренция улахан. Төһө да оннук буолбутун иһин олох туһунан умнаһуохтааххын. Холобура, бу коллегалар кэпсииллэрин курдук, ити барта творческай өттүгэ баран эрэллэр, барта мультик, барта программа оонньуу оҥоро сатыыллар. Ол эмиэ үчүгэй буолла, ол улахан рынок. Ону биһи биир өйдөөхтөхпүт. Аан дойду барыгар, барытыгар инженерия кэлиэхтээх диэн, цифровая инженерия диэн. Ото ол онон биһи директорынан буолмут хаҥа технологиянан хаҥа материаллары оҥорон ону интэриэһиргээн кэлэн көрбүттэрэ. Арктический инновационный центрга тиийэ дьуттара туох баар научный разработкалар көрбүттэрэ. Өр баайтык биһиэхэ дьуттара физический тиэн баран инженеринг центра көрбүттэрэ. Стартап как диплом диэн биһи инициативаны киллэрэ дьуут. Бастакы үчүгэй практикалаахпыт. Улахан дочерняя компания дьуут. Улахан би тэрилтэ БИМ технология, хаҥа туох правительство приказынан 331 диэн приказтахтар. Туох бар строительный отрасль барта цифровой булуктах информационный моделирование туттан. Оны биһи тохторы вендордары кытта, ну, программаны оҥорор дьоннору кытта, оборонный промышленный кытта чугас үлэлиир булуммут бу хаҥа компаниялар студенттара эрийэ Холоруба бу барта манна ХИФУ выпускниктара олорор буллахтара дии. Бары ХИФУ выпускниктара бу мин бу Сибиртен кэлэн бараммын билэр булахпыт инженерия надо. То есть хим бир бу олоххо киреригер, практикаҕа киреригер, энергетикаҕа киреригер, тепло кылааска киреригер, теплоэнергетика киреригер, автоматизация киреригер хим бир академическая туох хим бир академическай үөрэх наада. Тойдахха киһи өйдүөхтээх туох туохха туттары хайдах гыныхтаай диэн холобура data science диэн бар. Data science диэн туох бар даанайдары хомуйан баран бииргэ оҥорон хим бир айтишник тук диэн бар буолла бир бир улахан проблема бар. То data science-тар хуохтары диэн. Көннөрү айтишник хатаан оҥорбот. Профессията хуох. Академическая билиитэ хуох. Профессияны билэхтэххин. Идэтэ хуох. Да, опыт бар буолуохтаах. Аны хим бир оҥорон, туора сыыһан гыдан, хим бир үлэлээн, хара үлэһиттэн хаалаан, хим бир инженергэ тахсан, ити хаамай түргэн социальный лифт буолуохтаах билигин. Ол иһин IT-ни биһи СФУ-га, ХИФУ иһигэр диэн туох диэн көрөбүт. Үөрэххэ бартын туох баар образовательный программаларын биһи иһин бир уларытабыт. Аңа IT-лар компетенциялары киллэрэбит. Россия үрдүнэн биһи компетенцияларбын үчүгэй дииллэр. Тойдахха бу Российская федеральная инженерия киллэрдибит. Бу перспективный компетенцияларба биһи уолтарбыт национальная сборная национальная сборная России кире дьоннор тохпутун көмүскө булахтара биһи тохпутун апатын көмүскө дьаллар. Барта инженерный компетенциянан кирбиттер. Барта цифровое моделирование информационных систем, моделирование инженерных систем диэн кири булахтар иде. Дьиннээх объекттары, дьиннээх проекттары дьоннорго бар булахтах. Ону бары биһин бир өйдөбүт, бир улахан өйдөбүл бар. Ректор эппитин курдук саха оҕото үрүн үлэһит булахтах. Ол иһин онто хылтаан физмат школа күүстээх буолан IT хайдан иһэн туох бар атын туохтарга иһин биркер булар. Холобура эһи үчүгэй бай проектахы бутта ким медицина Сайберия. Сайберия диэн хайдах бар буолбутай. Тоҕо медицинский институтта медицина үөрэнэн практикаланан үөрэх үөрэх буолан академическай бар буолан бирге хумустан баран IT-ни эбэн баран бу улахан проект буолан таастаады. Дьоннор Вот ити эттен үрүҥ үрүҥ үлэһит буолуохтаах диэн. Оннук буолумна. Холобура үрүҥ үлэһиттен тугу эттигини? Үрүҥ үлэһиттен Баарым берер. Холобура маннык диэхэ. Наһаа төһө да буолбутун иһин да таһырдьа тахсан төһө үлэлиир буолла. Хин бир 3D сканеры таһарар, хин бир цифровой нивелирин таһарар, хин бир тымныйар. Но автоматизированный хин системаны туруордааны биир хиргэ камераны туруордааны хин бир обработкалахтах. Очо хылааска олорон өйүнэн үллэн. Төһө да илиитин үлэлиирин иһин дааны хин бир өйүнэн элбэхтэ үлэлиэхтэх. Тутан хабан пилиналар дии. Да. Дьиэ иһигэр хылааска олорбокко дии. Да. Хин бир ол барта хин бир инженер аата буолла. Төһө да оннук буолбутун иһин хайдар диктовать киһилэр дааны буолбутун иһин онун бир оннук буолан барбыт буолла. Тойдыха төһө да иһин бир таһарын оҥоруохтаах буолан. Холбоон баран көрүөхтээх киһи. Иһин бир ититтэн опыт тахсан үөрэнэр буолан. Дьэ бу Роман эппитигэр Хөбүлэһэҕит да? Хөбүлэһэн аха. Тойхна аныгы үйэҕэ иһин биир кэлэр кэм билигин 5G технологиялар, ааҕар VR цифровой технологиялар үйэлэригэр хас биирдии биһиги бу идэбит цифровизацияланан хаҥа кэрдиискэ таххан олунна хаҥа специалистар иһин наадалар. Уонна бу эппитин курдук Сайберия эти биһиги выпускникпыт акселератор B8 үчүгэй баайы бу коронавирус тугун 98% точностаах мүнүүтэ иһинэн быһаарар. Бу бүтүн Россия үрдүнэн бастакы бастыҥ аатын ылан IT медицине диэҥҥэ аатын сүгэн кэлэн олорон биһи ону олус үөрэбит. Кини опытын билигин атын регионнар эмиэ интэриэһиргээн үөрэтэ сылдьаллар. Вот эти холобура бу республика иһин хайадабыт атын регионнар кытта аһына атастыһыми бар була. Аха. Хаҥалас улууһа биһиэхэ Да, эти Роман Олегович үчүгэй бардыгатта холобура да мен бу холобура билигин почти күн аайы оҕолорго талтаабын булаа дии билиҥҥи үүнэн эрэр оҕолорго тара бу ахсыс тохсус класс оҕолор онно кинилэр өлөрөр санаалара билигин арый атыннык сылдьар IT да холобура кинилэр харааза и айтишник болу айтишник болухмаарабын программист болухмаарабын диэн ону айтишник аха болуохха үөрэниэххэ но кырдьык сүрүн били туга профессия тоҕо ити холобура эмиэ ыарахаттардаах буолар холобура итини үчүгэй баардык оҕолорго били можно совместить диэн били бииргэ дьаллар диэн маны тиэрдэн биэриэххэ наада холобура үчүгэй баардык роман Александрович. Оччотугар бу билигин бу IT эйгэҕэ дии үөрэниэн баҕалаах оҕо хайды хайдыан хайды бу эйгэҕэ хайдыан баҕалаах оҕо холобура туох ханнык идэтин үөрэҕин баһылыахтааҕый? Мен этиэхпин сөп. Хим бир базовый үөрэх техническэй буолуохтаах. Амманайга. Техническэй, естественнай, ханнык эбит наука чугас эбэтэр олоххо чугас диэн хим бир хаалар. Төһө да буолбутун иһин, төһө да IT буолбутун иһин, хим бир улахан академическай үөрэхтэн хим бир бар. Университетта хим бир бар буолуохтара. Колледжтар сотору бу улахан конкуренция киирэн эрэллэр. Частный сегменнери, частный школаны кытта. Холобура, Москва IT Hub диэн компания бар. Туох бар средний үлэһит тугун үөрэҕин тутан олороллор. Уонна туох бар государственный кытта кытта дэлби ити WorldSkills-ынан, туох бар олимпиадаларынан бартан бииргэ олох дэлби конкуренция берен берен эрэллэр. Онтон хылтан хин бир бакалаврскай системаны бакалавр үөрэҕэ хин бир техническэй, медицинскэй эбэтэр естественный үөрэх бар буолуохтаах. Онтон хаалан магистрга бараргар хин бир ити IT хингмен хин бир бар болуо. Төһө да мин онор мин даан үөрэнэрбэр IT хингмен элбэх этэ. Төһө онор урут биһи проектир үдүр линур уһдур булахпыт. Биһи хылаңа ыяңар эр уһдааппыт ол гаттан сразу компьютерга уруйдан көрөн барбыт. Ол хин бир академическай үөрэх, хин бир университет үөрэҕэ хин бир надо. Кэскил академияҕа Вячеслав. Это түгө. Потом мин бу туохчаһана компания буду көрөн боди. Биһи, конечно, не академическое знание хатам беру, потому что өр не надо ди. Хастахылыбыха. Ол иһин булана бу чаһанайдар үчүгэй диэн били барын эрдэппитим ди. Түргэнник биһи боробулаан көрөппүт ханнык эмит навыгы берерге. Бир навыгы берер булахпыт ди. Допустим, билигин бу бир жылгар хагалааппыт, бир жылга как резидент IT-парка, до этого были как резидент Арктического инновационного центра работали. Там больше по науке, не? И начали тохтан хагалааппыт были. Боровлан көрпүт, дьоннорго предлагание көрбүт раз раз курстары хэп. У нас бастан их 19 пар, 19 курс. Нахал бахата хэп. Антон булана бу, ага, бу как видео кассетра. Антон аччаппыппыт, блин, икки курс қалды. Хам үшедік киренерер курспут это level design диэн атта. Level дизайн диэн борсойдук эттэххинэ дьон хайыр маннык локация мир хомуйар. Ол миры хомуйан бараннар хайыыллар. Мультик тоҥоруохтарын хэп, киинэ тоҥоруохтарын хэп, эбэтэр томит визуализация оҥоруохтарын хэп, оонньуу да оҥоруохтарын хэп. То есть инне улахан туох билии наата суох. Просто программа хайдах үлэлиирин, хайдах ол иһигэр объектары эбэргин, материал настройкатын, вот, хайдах гыныахха билиэххин наада. Онно улаана эйиэхэ биир ый курдук бириэмэ наада. Онтон дьэ ону билбикин кэннэ проеккын оҥороргор эйиэхэ саҕайах ый наада диэккин. Бу холобура көрөбүт материаллары. Бу оҕолор үлэлэрэ да? Аха, бу оҕолор хайыбыт с наставничеством диэбит курдук, то есть уже маннык Уйан кэрдэн биэрэр. Уйан кэрдэн биэрэр. Базовый знанияны биэрэбит, онтон хэн бир бу маннык бу уже хэн арыччархан анимация киирсэр. Манныга киһи аҕыйах иһигэр үөрэммэт, манна хылы быһа үөрэнэх наада. Биир икки хылы быһа. Оскуола оҕолоро. Аха, бу маннык та хэн бир бэйэбит доработкалаан хайан биэрэбит, конечно. Но, аха, но основной тугун аха хайыр. Бу, көрүн, барыта хахалыы. Аа, Очень, очень дистанционно үөрэтэр. Ох, биһи очно үөрэтэбит, потому что эти компьютерная графикаҕа иһин специфичный оборудование надо. То есть боростой ноутбук, боростой ноутбук, боростой компьютер кайбат. Ыйанан қалыр. Онда оҕолор бу мана хэп төһө түргэни кылыналлар бу үөрэнэ кэлэн баран хаҥарды кэлбит оҕо. Ыарахан, на самом деле ыарахан эбит. Бастаан тохтон боруолааппыт биһи. Олор кэлэн баран моделирование диэн үөрэтэ сатааппыт бастаан. Моделированиены быдан өр ылыналлар. Онтон боллаана билигин туох уже бэлэ маннык персонажтар бааллар. Уже маннык просто маннык хамсатан анимациялар. Ол быдан туох үчүгүйдүк өйдөнөр оҕолорго. Бу холобура? Бу аха бу туохха онньуга диэн оҥоһуллубута. Бу ким туохтардаахпыт, партнердардаахпыт, издательская национальная издательская компания Аяр. Кинилэр бу хайааччылар бээлэрин ааҕааччыларга, көрөөччүлэргэ маннык туох хайааччылар. Мобильное приложение дуу иин оҥорооччулар бу. Бу эмиэ ким аярдар киэннэрэ, партнерскай проекпыт, бу маны халгыктаахпыт, кэлэр сылтан тугун билигин туга толкуйдан сылдьар сюжета игин, остуоруйата. Тоотук диэн эһэм искэ Ханан аачы буолбатах Аха. Бэйэбит оҕолорбут оҥорон таһаарар мультиктара. Вот, бу манна улаана биһи туох Омуктар кэнниргэ тэннээтэххэ хаалсыбат. Билигин бу проекты туох курдук оҥорорнут биһи. Видеоурок запистаан бараммыт босхо хаха иһигэр баһас киирэҥҥит бу модельканы качайтан бэйэҕит анимациялаан диэммит бэлэмнээр дьот бу кэлэр сылга эмиэ. Босхо чотугу ыытаатте. Аха. Видеоурок боростуой. Маннык гына хамсыы, маннык гына рендер билдир. Онно оннук гына звук эбиллэр. То есть бу манна улаана уже бээлэрэ с нуля маннык 3D моделин оҥорботтор, персонаж толкуйдаабаттар. Бэлэм, бэлэм персонаж. Конструктор. Конструктор курдук. Ол это не бар, саха сире бары бирге оҥоруохтан Аха, уже онно тугун эрэ толкуйдуун, сюжетин эрэ. Сюжетин эрэ толкуйдуун диэбит курдук. Фанфиктар буолар. Дьэ. Аны улаана өссө биир элбээтиэхим баарын. Бу квартал турдааҕа билигин еще баа туох кэпсэтэ сылдьаллар. Бу Илкитим диэн туох баар группа компаний. Они создают маннык бээлэр бренднаахтар, фиксики, смешарики диэн дии. Бээлэр разработкалар, уонна бу эмиэ кинилэри кытта хайаппыт, кэпсэтэ сылдьыппыт. Ол онно интэриэһиргииллэр, потому что биһи эмиэ бу эппиттерин курдук творческое направление элбэх баабыт. Людям есть что показать, что рассказать. Биһиэхэ манна хайарыгар ол маннык ыныр күстээх энергия бар. Дьон кэлэн баран кырдьык барылых зарядтанан барылар ди. Дьолох кытаатын оҕором курдук. Онно баҕалаах киинерге бахманда билигин оҕором бары. Но навыков не хватает. Коркар бу бакка улустарга эмиэ ди күстээх. Механар бу холобура бу биһиэхэ битура булла диэбит үөрэхпитигэр. Балтараа тыһыынча киһи, биир 200 бюджетный место. Онно анализтаан көрдүм бэйэм. Холобура улуустартан көрдөххө, куораттан, соответственно, куораттан выпускниктер, тохтор студенттар кэлэллэр, студенны, оскуола оҕолоро. Уонна тохтор Ньурбалар. Ньурбалар холобура үөһэ Дьокуускайдар холобура 400 буоллаҕына, примерно 400 киһи, онтон Ньурбалартан 105 киһи. Ону тоҕо тоҕо Ньурбалартан 105 киһи диэн. Вопрос. Атын оройуоннар уже ол кэнниттэн чэ үһүс оройуон чэ аҕыһын хэттуон эрэ. Ону токуйдаан көрдүм даҕаны Ньурбалар IT куптаахтар. Ньурбалар IT өттүнэн отраслын хайыннаралларын үлэлэһэ дьылдар. Болҕомтууралара Да, болҕомтолоро күштээх. Управление образованиеларда ол онно бол үчүгдүк болҕомтуураллар. IT докуп арыйбыттар республика үрдүнэн быйылгы дылы биир штуката, это кинилэргэр этэ. Онтон быйыл куоракка мэралыбыт IT куб. Дьокуускайга мэрилар арбиттар. Соответственно, бу республика үрдүнэн икки IT клуб бар. Онно эһиилеттен эме арыллыктаах. Уже грант быйыл уже министерство просвещения биллэрбитэ, онно уже кыйылааҕы быһарбыттара. Хөп, күндү көрөшлөрбүт. Билигин биһиги кыракый тохтолга столтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэлиэхпит. Кэлэр иккис түһүмэхпитигэр биһиги инники соруктар туһунан кэпсэтиэхпит. Онон ыраатыман кэлэмин биһиги бирге болуп. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт, биэриибитин сэргээн көргүтэр махтанабыт. Биһиги бу IT салар сүргэҕэ хайдыытын тула бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбын кытта кэпсэтэ олоробут. Билигин биһиги эһиэхэ таблица көрдөрүөхпүт. Бу таблицаҕа холобура эһиги көрүөххүтүн сөп. IT халааҕа туох ханнык хоруктар баалларын. Холобура бу 2010 сылы ылан көрөрү буоллахпытына, бу IT халааҕа балтараа тыһыынча киһи үлэлиир буоллаҕына, 2 тыһыынча 21 сылга үс аҥаар тыһыынча киһи буолбут. Онтон 2 тыһыынча 23 сылга биһиги 10 тыһыынча киһи буолуохтаахпыт, үлэлиэхтээхпит. От улуустарга бу IT кииннэр арыллан иһэллэр. Маныаха 2 тыһыынча 20 сылга 10 IT киин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бар буоллаҕына, 2 тыһыынча 21 сылга быйыл 14 IT киин бар. 2 тыһыынча 24 сылга республика үрдүнэн 31 IT киин арыллыахтаах. Онтон инновационнай экосистеманы тэрийии өттүн ылан көрдөххө, бу урбаан, Хотугу федеральный университет, венчурный фондалар, корпорациялар бары быдылыктыба. Бары кыттыһан үлэхтээхтэр буоланна ди. Бу инники хоруктар тустарынан эһиги ханаағатын истетибит, бу инновационный экосистеманы тэрийии туһунан. Инновационная экосистема диэн марын тарыйан аспытын курдук правительство эрэ буолбакка бизнес бастан туран образовательная сфера, корпорация, правительство уонна венчурный фонд холобура корпорация илер бары ортотугар турар биһиэхэ холобура республикабыт кэннигэр технопарк Якутия, IT-парк кинилэр анныларыгар ити этиллибитин курдук IT-центрдар улуустарынан арыллаллар. Биһиги IT-центрдарбытын IT-парк көрүүрүдүр. Указ бар стратегическай главабыт киэнэ 199 тыһыынча 10 сылтан. Ол онно этиллибитинэн 17-тэн кырата хоох IT киин арыллыахтаах диэн. Бу бүгүҥҥүнэн этэр буоллаххына ити 11 IT киин арыллан турар. Уонна хыл бүтэр дылы өссө биһиги түөрт IT киин арыйыахтаахпыт. Хыл айы конкурс берилер. Бағалаах улуустар кыттаннар, кыайаннар бу бэйэлэрин районнарыгар улуус главалара бэйэлэрэ бу IT сфераны поддержкалыыр буоллахтарына, биһиэхэ конкурска кыттаннар, кыайаннар бу IT кииннэри арыйыахтарын сөп. Хыллааҕыта бу конкурска кыттаһан элбээтэр элбээн иһэр, баҕалаах элбээн иһэр, биһи онтон олус үөрэбит. Уонна этиллибитин курдук просто IT кииннэр инфраструктура буолла дии. Ону киһи бэйэтин хаха киһитэ мындыр өйүн бэйэтин сырьевой экономикаттан билигин не сырьевой экономикаҕа көһүөхтээх. Ол хүннүгэр холобура ити инфраструктуратын биһи оҥордубут, ол кэнниттэн эһиил креативный кластер арыллыахтаах. Ити барыта сомоҕолоон 10 тыһыынча үлэһит 2 тыһыынча бүттэ тылга дылы баар буолуохтаах диэн. Ото ити холобура хыл иһигэр 2 тыһыынча киһи исписэлииһи билэн буоллахпыта бу аны 3 сылынан алтаҥар тыһыынча киһини хайдах бэлэмниибит диэн ыйытыы үөскүүр сөп. Маны холобура бу кадры сүрүн бэлэмнээччилэрбит ХИФУ уонна Хибээс колледжа буоллар. Ити чааһыгар биир хатурта приоритет 2030 улахан федеральная программа аспыта. Аны биһи университеппыт бу бирге бары тохпар институттар, международный центрдар, центрымданы тохпар руководство бары муньян бизнес хомуян тохтон правительствотан дьон оҥорон хоруда дутан эксперттер оҥорон бир программа оҥорбуппут улахан разве программа хаҥа программа хайды ХИФУ хайды программатыгар приоритет 2030 теңе базовый чааһын кыайан баран сылдьабыт. Ол базовый чааһыгар бии кыайарбытыгар барта улахан аҥаара хаҥа институт арыйылларыгар хаҥа проект цифровой проект университет 360 тен арыйабыт. Туох бар биһи образовательный услугаларбыт туохха бараллар цифра бараллар. Ханна бар, хантан бар үйренөххүн хептен. Иккиһэ технополис Северо-Восток тен арыйабыт. Ити технополис Северо-Восток иһигэр улхамы главный билим бу хантартан Ректор Чукунков кэлэригэр кэпсээбитэ. Ити институт передовых технологий диэн арыйа сылдьабыт. Хаҥа төрт специальностаах. Биһи историябыт биһи оҥорбуппут ол иһигэр туох булар. Онтон биһи хаҥа кэлэр технология дьарыктан буламмыт ол технологияттан биһи хаҥа специальностары хаҥа сырьевой буолбатах обработка киэнэ цифра киэнэ строительство дьиэ тутуутун хаҥа айтины кытта туттарга баттан туттабыт. Бу институт хаһан аһыллыа? Анскы сылтан январьтан уже халыбыт. Халыбыт. Той блин проектын бүтэрэн эрэбит. Уже хуруйдубут, планнары оҥордубут. Улахан чааһын бизнеһи арыйан эмиэ олоробут. Ол иһин ханна барарбыт, ханна үлэлиирбит ким билэр, биллэр. Тугу гынарбыта эмиэ биллэр. Кылга чоно хас специалиһи инньэ оҥорон? Оттон улаатыннарабыт ол чыһла үс сүүскэ, 600-кэ дылы тиэрдиэхтээхпит бир. 230-ка дылы хысоробут олох улахан. Хүрбэ 200 хүрбэ алтыска планмыт уже мингинтен уже элбэх праһыңа, 30 праһыңа тахсахтах. Өссө туох. Вот, как раз товарым Нюргун Романович международный хигмеңе үлелир. Элбэх пай китайстар, хору дойдуттан, Азияттан кэлэлэр биэх үөрэнэ. Оны ми эме үлелигит. Ата мен эбиэхин барабын. Ну, ата специалисттары да үйрөтөр үрдүнэн биһи буллатан курсы повышения квалификации беребитти. Оно в рамках национальной программы демография вот быйыл холбора содействие занятости населения эдэр оҕолору бары буолбакка бион саастаахтан үһэ кырдьаҕас дьону как раз да как раз бу IT отрасль IT профессиялары специальностары беребит холобура. Холобура бу быйыл биэс направлениенан эмиэ разработка мобильных приложений да буоллун, веб-дизайн да буоллун, оннук курдук оннук туохтарынан биһу биэрэ дьабыт уру. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ биһон киһи үөрэнэ дьар. Былырыын холобура эмиэ в рамках национальной программы образования эмиэ туох диэн персональные цифровые сертификаты биэрбиппит, 300-тэн таха киһини үөрэппиппит. Ону не только по республике буолбакка, по всей России. Холобура. Ото бу дойдулар улахан вузтарын кытта үлэлэһиҥ диэн Алексей Чекунков этэн сүбэлээн турар дии. Бу онно эһиги туох көрүүлээххитий? Дуо эбэтэр бэйэбит күүспүтүнэн маны уйунуохпут кыайыахпыт. О, хин бир үлелибит. Той таха төһө да буолбутун иһин билин барта IT өттүнэн дааны бардын дааны хин бир холобура икки программаны бидре хэп. Би оннук тен көрөбүт. Холобура бу хиплина олоро манна олороммут бу алтан алтаннары кытта кэпсэтибит. Хайдах үөрдөхпүт хөп диэн аны билин дааны хин бир хаңа тохтор хайдах Ханалар да куйда келер олар дии. Көрүстэр китере. Төһө да үлелибит. Томскай университеттар кытта үлелибит күскетик. Бир консорциумнары оҥоробут, элбэх цифровой даннаргар, big data дааны оҥоробут. Ол иһин хин бир улахан университеттар кытта үлэлэхтэхпит, биһи бир дойдубут. Бир дойду бирге үлэлэхтэхпит. Онон өйдөөн бирге барып үлэлэхтэхпит. Хөп, Мичил Васильевич көрөстөл орогон? Аха. Эхан агын истетибит. Ондук хамай буллайда, бары бирге үлэлэхтэхпит. Мин манна бараларын кытта тахин кырды кырлан үлэлэһэ дьабын холора да. Бу кэскили программаны та холора тохсу бу. Бэйэ уже мультик оҥорор, оттон биһи бу разушканен дырыгырабыт холора уже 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 холора бирге үлэлэхпитин сөп холора да хадда холорбутун не уже биһи бэйэбит олорон кэштэрбит була IT центрга часто холора. А то ти лагар лагар интунан кэстебит айны түгәрин деп кудур олону. Да, эти бу холора бу маннык көрсүгүлэр эмиэ холора эти бу специалисттер өттүлэрден холора харазы тохто тахарылаах болар холора харазы тутунан маннык бэйэбитин кытар холора коллаборациялаан кирен барабыт оннута. Уже хага там сүүрээннэр тахан кирен бараллар холора да. Хөп. Уже там бардыгар барбыт, барытыр поддержкалаабыт. Күндү көрөштер бит эһигеттон бири битер эрен келен кыттыны лыхат нөп тиордан 2 38 97 диэн төлөпүөн нөмергер эбитер WhatsApp каналаргытын суруйуң инне бу экранга таккан көстө тураллар. Бу квартал труда диэн эт олоро битти, үлэ квартала диэкка. Бу хайдах болуктагы. Эти тухунан ырытан ыстан көрөштер битер тиимде генә кепсән дирди хайыңар. Квартал труда диэн именно бу республикабыт иһинэн креативный сектор хайыннарахан туга болар. Ди бу не нэптин кудук биһи сырьевой экономика аларыбыт. Ол онтон не сырьевой экономика көһөр бүтүгөр буллагана киһи бэйтин өйүнэн уже олорон ара Дьиэтиттэн олорон эрэ холоруох хаччыланан олоруохтаах. Хаха мындыр өйө диэн мээнэҕэ эппэттэр. Хас биирдии дэриэбинэҕэ да ылан көрдөххүнэ, любой үлэһит уруһуйдуур. Ким эрэ холобура кочегар кэлэр онно дьиэтигэр уруһуйдуур бэйэтэ. Ханна да үөрэммэтэх хайабат просто бэйэтиттэн айылҕаттан талааннаах киһи. Уһанар дьоннор эмиэ оннуктар бааллар. Ол оннук специалистары, оннук үлэһиттэри, оннук хаҥа үүнэн иһэр оҕолорбутун именно бу креативнай экономикаҕа креативнай квартал, квартал труда диэҥҥэ киллэрэммит кинилэри барыларын биир сомоҕо муһан кинилэр бэйэлэрин кытта коллаборациялаһаннар үчүгэй баҕайытык хаҥа продуктары таһараннар экспортно ориентированный продуктары таһараннар атылааннар бу хоҕуруу дойду хаччыта республика бюджетигэр киирдэҕинэ бу республикабыт олохтоохторо эргийэр хаччы элбээн олохторо тупсар буо. Кинилэр ол хоҕурууттан атылаан ылбыт туохтара ханна барылларый? Бу местный предпринимательгэ тиэнэ тугу эрэ атылаһаллар, киинэҕэ сылдьаллар. Оччоҕуна тулалыыр эйгэбит, олохпут тупсан иһэр. Ол иһин биһиги бу экспортно ориентированный компаниялары поддержкалыы сатыыбыт, бу көрөргө курдук экспортпыт улаатан иһэр. Ол иһин инникигэ үчүгэй көрүүлээхпит, республикабыт хайдыы диэн именно бу креативный өттүгэр. Мин итинэ эбиэм этэ. Бу холор биһи өбүгэлэр паалар ди манньыттаах буола Кырбаһанкин. Кинилэр Хаха сиргэ олороруна күнтүүлээҕи тас дойдуга атылааччыларбытта. Лондоҥҥа, Сан-Франциско, Токиоҕа олор тиийэди. Ону бу билиҥҥи чинчийинэн үөрэппиттэрэ биир тэрилтэҕэ креативнай команда баар буоллаҕына эрэ кини хатан экспортный продукция оҥорор кыахтаах. Холобура дизайнердар баар буолуохтаахтар, программистар баар буолуохтаахтар. Булгуччу ол IT-компания буолуохтаах диэн буолбатах. Холобура килиэп оҥорор компания буолуон сөп. Эбэтэр туох эрэ бу үүт үүт аһын оҥорор компания буолуон сөп, таҥас тигэр компания буолуон сөп. Гынан баран ол компания тас дойдуга уонна атын регионнарга тугу эрэ атылыан баҕарар буоллаҕына, киниэхэ күүстээх креативнай концентрация баар буолуохтаах. Оннук биһи бу 10 000 IT-специалист диэн сорукпутун ситиһэр курдук, биһиэхэ бастатан уочарата 10 000 специалист бар буолуохтаах. Уонна 10 000 үлэ миэстэтэ бар буолуохтаах буолла дии. Ол та биһиги билигин урбаанньыктарга туһаайан эттэхпитинэ, эһиги өссө бизнескит сайдарын баҕарар буоллаххытына, эһиэхэ бу элбэх бу IT уонна креативная индустрия дьону наада буолар. Ол иһин бу креативный кластер тутуллар диэн саныыбын. Элбэх оннук туох үөскүүрүн курдук үлэ миэстэтэ даҕаны, онно оннук дьоннор даҕаны. Мин этабын да онна. Аха, истэбит. Креативный кластер туһунан биир маннык үчүгэй кэтээн көрүүлээхпин. Ора саха лоппаха үз атахтаах дии. Аны холобура ити хакатон форматын холобура ити бу коллегалар бары билэллэр буолуо да. Биһи хакатон формакка команда оҥортубута. Команда үс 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 тохтон турар, үс киһиттэн турар да. Биир менеджер бар болар, биир дизайнер бар болар, уонна биир программист бар болар да. Итини мин холобура ити биһи республикабыт холобура ити өтө көрөһөнө булда ди. Холобура бастаан технопарк тахарда. Эти больше производство өттүтэ булла ди. То есть хахайрын били болуга сойдаах больше бизнесменнер өскүллэр да. Алтын IT паркы өскүр, холобура онно уже программисттар өскөн кирен бараллар да. Оны тобу бүтэһик үһүс атаға булда ди. Бу креативный өттүтэ. То есть оччо бу хахайрыгар биһи улахан команда орон бэйэбит да. То есть производство технопарк менеджер да, дизайнердерин креативный кластер, онно программисттан IT парк. Олен холобура ити итими холор тамандык кэтээн көрүүлээхпин. То есть үс атахтаах остолунтан хака остола түрэннээбэт була холор да. Хамсаабат. Олен түкүскэ атахпытар туруктаахпыт тен холор эрэллээхпин креативный кластерга. Кеме болуо диэн. Онно олоппос оҥорор маскатын ХИФУ бере турар. Онно бу онно бире петлерди. Креативный кластер квартал трудага духылылыктахтар техника, оборудование. Ол эме туох продукцияны түгенник оҥорон таһарга качествоты шүйт боларын курдук гынарга эме шүй күсах оборудование надо ди. Оннук туох булла ди. Хыналах, дургыналах техникалар. Каракы бу частный компания, биһи курдук компанияны кыйын ылмаппыт оннугу. Ол иһин бу инник формат коворкинга диye курдук болар була ди. Нөйдөппүнэн. То есть эн резидент үчүгэй проекттаах булаххына ол киэҥин оборудование туттуоххун сөп. Бу көрөөччүлэрим ханааларын үлэстибиттэрэ WhatsApp-ка. Олоруттан билигин биир бириһиэхэ хайыам бу IT-га ханны үөрэтэллэри хастаах дьону диэн бу аҕам хастаах көрөөччүбүт интириһиргээбит. Итетен харбытын дьоҕолобура. Ту биһи бу аҕам хастаахтары ден биһи хөрбө бестериттен 35 төрдүлөнүлүбэт. Наха ол программирование үөрөппүт. Программирование үөрэтэргэ уже бу кырдьык академический үөрэх нааданна. Билигин буоллаан эти level design диэн курстартан хаалааппыт. Онно бэйэн улахан хайабаккын туохтаан хаҥа модель оҥорбоккун, хаҥа код суруйбаккын. Эн бары эн эн навыгын диэн хомуйуоххун наада бэлэм 3D модельдертан. Бэйэн туоххун, бэйэҕэр наадалаах сыананы мир диэбит курдук. Ото холобура бу IT сфераҕа, IT эйгэҕэ дии үлэ миэстэтэ төһө элбэҕий? Холобура бу инник үлэлии киириэн. Ити эмиэ биир тыын вопрос да. Фриланс-площадка, если говорить про глобальные фриланс-площадки, де, ну рыба хуля, машина рыба. Күҥҥэ тыһынчанан. В день, не, не, не в месяц там, нет, а күнүнэн. Күнүнэн үлэ батаққа турар. Күүстээх компьютер, интернет. Бағалақ булахына булаған, спокойно булаған үлэ. Даже харил батақына андай дуга булаған. Республика даҕаны билэрги курдугуттан мини-инновацияларга локальный сеть тардытар олорбут, интернет. Соответственно, онно специалисттер наадалар, ол улус районнарга, ол интернет тардылыбыт районнарга аны ирдебил бар. Олора биһиэхэ улустар эмиэ эрийэ программисты биһиэхэ ыытыҥ диэн, специалисты ыытыҥ диэн. Хамнаһа үчүгэй, хамнаһа от 50 и выше. Олора хоту улустарга хеттуон дииллэр биһиэхэ. Специалист надо. Но хомойуох иһин оттон не все готовы диир курдук улустарга баран. Оттон эмиэ это уже атын атын другой разговор, это уже другая тема. Бу маннык эти түргэн интернет диэбиттэр. Какая средняя скорость интернета в Якутске диэбиттэр бии көрөөччү. Скорость интернета. Интересно, интересно, интересно. Холобура интернет Хас биирдии киһиттэн бэйэтин тугуттан тутулуктаах була. Эн провайдер кытта кэпсэҕин, ханнык скоростка хэпсэһэҕин. Олор мин бэйэбиттэн эттэхпинэ мин 100 мегабиттен олоробун. Меха это вполне типа меха хэп олор. 100 мегабит меха хэп. Но спокойно олонно олоробун. Улустары тарбылахан, конечно, олонно хорох тейчи тохтарга спутниковый хебэс бар. А так Волс этер булахана агохон 5 бырыһын тан агохон 6 бырыһынтан таха уже үрдүк таһымнаах интернетка холбонон олороллор. Уонна 100 бырыһын холборо бу туха кирин олороллор бу спутниковый ааҕар булахан интернеты. А так А так холобура бу би социально значимые объекты диэн федеральная программа бар. Ол хүннүнэн буллаҕына бу оскуолалары, балыһалары, администрациялары буллаҕына бу үрдүк таһымнаах интернетке киллэр эбит. Ол эмиэ дьигинэ холобура дэриэбинэ даҕаны улуус да хайдарыгар улахан холталах бар. Ааннарар ер булла дии. Оннук булла дии. Отон эбиэхпин сөп, как раз бу Министерство образования былырыын үлэлиир там неттан. Онно как раз ол интернетка, оскуолаларга тардааһыҥҥа мин онно ол проектка мен бардым, федеральный проект. Куорат үрдүнэн бар оскуолаларга, колледжтарга до 100 мегабит секунду. Районнарга, центральный районнарга, это центр Вихаль Бүлүү болдун, Бүлүү, Нюрба, оларга до 50 мегабит секунду. Онно боллана улустарга до 3 до 4 мегабит секунду, это через спутник. Оннук проект бар, ол проект үлэлии турар, хас сылтан халайы показательлахтар, бачча школа, бачча колледж кириэхтаах интернет. Бу экономика түнен соттааһын бар дохлор. Бу IT хала хайдыта республика дойду экономикатыгар хайда хабыдыылдыгай. Экономика түнен көрдөх. Валовый региональный продукт диэн темада. Этэллэр дуу или тугу этэллэри? Холобура, ну этэр булахана креативный секторга холобура бис сылай хэтте бырыһын биһиэнэ билгин креативная экономика. Хайдылаах тухтарга буллагана 5-6 бырыһын болар. Ол иһин биһи холобура бу креативный сектор быт хайдарыгар хөпкөллэһэн жабыт, уонна есть к чему стремиться диye курдук. Атын Только начали диye курдук. ХИФУга биһи ИРЧП диэн показатели көрөбүт. Индекс развития человеческого потенциала диэн нучалыта. Төһө киһи хайдарын диэн, хас пар хас тах болун диэн. Холобура блин бу хуруйдулар ди ханна IT үөрүнү хэп диэн. Ханна бар диэн наата. Интернет бар булаана Оннору хексилет YouTube бартыгар хим бир булан үөрүнөххө хэп. Бехон алтонна хастах тен тух тех бар. Не преграда. Көкөр жонорго орто хас билген. Бехон алта ден орто хас. Тойдыха айтиге кирергите төһө инициатива Россия дүн науки мудрых тен килерелер. Ан дойду дүнен элбэх киһи онлайн школа школаларга үөрэнэ сылдьар онлайн университеттарга онто хылтаан биһи бу университет 360 тен проегы арыйан ити туох бар хастаах дьоннорго бараларын үөтэргэ диэн. Тойдыха хаһан бар научный степень ылыххын эт, хаһан бар үрдүк үөрэх ылыххын эп. Билигин система бакалавриат, магистр системата киирбитигэр быдан чэпчэки буолбут. Тойдыха билин бакалавры бүтэрэн, уон сыл үлэлиин магистрга баран. Үлэҕэр тойон буолан, үлэлигин хылайаан, кэлэн баран дополнительно ылан онлайн университетка атын үөрэх хоббигин хаҥа бээн идэҕэлэн оҥорон баран атын итэҕэ хаан дии. Ол иһин ол чаһыгар билигин быдан чэпчэки буолбут. Орто хастаах дьоннор хаан баар буолуохтарын хэп. Оту биһи оннук диэн үлэлиибит. Бу күннэргэ историческай паркаҕа инновационнай эйгэҕэ ситиһиилэр быыстапкалара арылынна. Онно биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов сырытта. Ол туһунан билигин эһиэхэ сюжеты көрдөрөбүт. Күнү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн уруйдуубун, айхаллыыбын. Бүгүн биһиги бу Россия мин историям музейыгар кэллибит уонна эһиэхэ бүгүн биһиги кэпсиэх бу технопарк дьоҕус быыстапката бар бу баһаалыста көрүн үрдээх үчүгэй уонна интэриэһинэй диэххэ наада буолар технопарк директорын солбуйааччы Элеонора Иннокентьева бүгүн сиһилии кэпсиэҕэ үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Элеонора Никитьевна, оттон бу үс сыл үс сыллааҕыта Ил Дархан ыйаах таһаарбытайы бу IT хайысха сайдыахтаах диэн сөп. Маныаха буллаҕына эн тус бэйэн ханаан уопсайын төһө сайдарый? Холбора бу билигин хэп уонна туох үлэлэр баралларый? Ахсынньы 2018 сылыгар биһиги парк высоких технологий IT парк диэн куоракка арыллыбыта. Проспект Ленина 1 бары билэргит буолуо. Онно IT компаниялар хуу билигин сүүстэн тахха компания бар, үс сүүстэн тахса үлэһит үлэлиир, онно хаамай дьэ биллэр биһи проекттарбыт диэн механабар онньууну оҥорор фантастик диэн компания. Сайберия диэн ити бу билигин ковид ыарыы рентгеннарын массыынанан ааҕан программа бэйэтэ ааҕан бу маннык диагноз туруорар рентген баар диэн Ран УЗИПи игин диэн иннук приложениялар киһи хайдах бээтин доруобуйатын хамсана сылдьарын иин диэн биллэрэр көрдөрөр тамагоччу курдук. Бу диэн этэ олус диэн элбэх үлэлэр бардахтара дии хайысхалар да элбэхтэрэ дии. Ону буллааны билигин бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсиэххэ бу быыстапка туһунан баһаалыста. Бу выставка буоллаҕына биһиги Государственный автономный тэрилтэ Технопарк Якутия уон сылыгар анаан Саха Innovation диэн выставкабыт хаҕаланна. Манна буоллаҕына биһиги бастакы этээһигэр производственный диэн хайысхата үксүн. Манна буоллаҕына ити Липснели диэн компания биһи резидеммит кочол кочоллара турар ол камелек диэн. Онтон бу буоллаҕына Мила Макс диэн комбинезон таба түүтүн кытта 25 градус тымныыны бу маннык комбинезонна хадьахха сөп. Ити оһоҕотон үгүс биһи көрөсөрбүт билэр буолуохтаахтар, онно туһанар да буолуохтаахтар. Билэ өр умайар диэн де буолаах. Ти бадаҕа ыспапылах. Твердотопливные диэн бу буоллаҕына камелек диэн хаҥа модельлара турар. Биһиэхэ выставкаҕа үөһэ варочная панель онтон чай иин оргутан. Ты оргутуохха сөп. Асастанахха сөп. Аны туран былаана бу манна күнү көрөсөрбүт көрүн эрэ биир үрдээх дьоҕус бу туох баар погрузчик диэн нууччалыы такади тракторга майгынныыр кумаҕы хаары ыраастыыр. Ону баһалыста Эленора Никитина кэпсигин. Бу боллаана батрак диэн погрузчик биһиги резидеммит сүрүн урата диэн 4 ВД хаары кумаҕы хомуйар үчүгэй диэн буоллааны хапчааһа ин чэпчэки буолан киһи бэйэтэ өрөмүөннэниэн сөп онтон хаама үчүгэйэ диэн сыаната чэпчэки чэпчэки сыаналаах атын ити китайскай эбэтэр российскай тохторго холлоотоххо сыаната төһөнү чэпчэки диэн холбор Мин сынтай ылабын дуу, биитэр маны дуу диэн холбура ыйытыыга. Бу билигин до конца декабря. По предзаказу 270 тысяч тен турар сыаната. 270 тыһыынча дии. Наһаа үчүгэй. Уонна кумаҕы, хаары этэргэ кыайар астыр буллаам. Ньымаҕа маны чөбөт холбоон көрбүттү. Тыы уоту күһэ иннинэн кэннинэн барытынан үрдээ сүдү хандаарар диэн этиэххэ наада буолар. Аны туран бу рециркуляторы биһиги көрөбүт. Билиҥҥи олохпутугар биллэн турар хас биирдии тэрилтэҕэ буоллун, дьиэҕэ буоллун, уһуйааннарга оҕо уһуйааннарыгар уонна оскуолаларга баһаалыста кэпсээн кэпсээ Бу буоллааны рециркулятор Туох атыннааҕый уратылааҕый? Атыннааҕа диэн буоллааны улахан атына диэн бу биһиэхэ саха иһэригэр оҥоһуллар бэйэбит эмиэ антон барыта технопарка инфраструктуратын туһунан ол иһин буоллааны хыаната эмиэ хоҕус Удамыр. Удамыр хыаналаах. Элеонора Никитьевна үрдээччи кэпсээбиккэр махтал. Бу быыстапканы биһиги көрөөччүлэрбит хаһааҥҥы кэлэн көрүөхтэрин сөп Ахсынньы бүтүөр дылы баһаалыста кэлин, көрсүн, билсин. Күндү көрөөччүлэрбит, ити сайдыы быыстапкатын тиэҥҥит эһиги Россия Министериум паркаҕа тиэҥҥит көрүөххүтүн, онон билии ылыаххытын сөп. Күндү ыалдьыттарым, бу WhatsApp-ка көрөөччүлэрбит санааларын үллэстибиттэр, ыйытыы боҕуйбуттар. Бу баларга билигин блиц курдук бэрт түргэнник хоруйдуохха иҥһэп. Туох диэн ыйыппыттар? Хоту улуустарга IT-проект хаһан былаананарый диэбиттэр. Оттон хотугу улууска быйыл буллаҕына Верхоянскайга Нольнюкка биһиги IT-центрдар арыйаары дьыбыт как раз таки. Ол онно IT-центр ылыннаҕына IT-проектор дьэ күүскэ тахтара диэн эрэллээхпит. 11 класс кэнниттэн Дьокуускайга ханнык үрдүк үөрэххэ эбэтэр киэлискэ туттарсан киириэххэ эбии программистка диэбиттэр. Оттон колледж связи бар, холобура Петра Алексея 25, Быйыл холборо түөрт специальностька үөрэтэбит. Ханныктары? Информационная безопасность, сетевое системное администрирование, программное решение. Уонна ИСИП информационная система диэн. Орто үөрэх. Орто үөрэхтэр. Үс үстэн үстэн төрт сылгылы үөрэтэллэр. Эдэр киһи үлэ көрдүнэр IT сфераҕа орто анал техническэй үөрэхтээх ханта билсэбитий, хана тиийэбитий диэбиттэр. Эдэр киһи үлэ көрдүнэр IT эйгэҕэ бу сфераҕа орто анал үөрэхтээх эбит техническэй хантан билсэбини диэбит. Хантан билсэҕит Уже центр занятости ходин надо. А так биһи бэйэбит выпускниктарбытын курьердубут, онно бэйэбит выпускниктарбытыгар вплоть до үлэ үлэ булуор дылы билиҥҥээҥҥэ үлэ булабыт. Биһи уже үлэһэбит эмиэ бу. Биһиэхэ аһааччылар практиканы. Практикаланан бараннар бу фантастикин курдук компания киреллер. Конечно, барларын баттар. Отбор була дьонно. Студияға бэрт үчүгэй талааннаах хахаччатыр олороллор. Бу балартын иитиэмэтэ оскуоланы бүтэрбит оҕо бу эһэ курдук маннык программирование баһылыырыгар ханны үөрэниэн сөбүй, үөрэххэ киириэн сөбүй диэн эһигититтэн бу сүбэ. Сүбэ. Биһиэхэ кэлин. Якутский колледж. Олор Мишель, эн оскуоланы бүтэрэн хантан хаалаабыккын? Мин оскуолабын бүтэрэн бараммын туохха оҕуруу үөрэммитим. Онтон кэлэммин бу СУФУну бүтэрбитим. Онно кэлэммин бу оттон үлэһит специалист буолан Үөрэммитим диэтин эрээри туохха үөрэммиккин эппэтин. Мин Ама хүрүнэ. Мин специальноһым буллаҕына экономика управления диэн бирим. Бирим буллаҕына учитель математики. Учитель. А так IT сфераҕа буллаах холобура дата, big data, уонна ким CDO денер. Плюс билигин була питоҥҥа үөрэнэ дьон. Тан химир любой киһи үөрэнихтэх. Повышение квалификации. Аны кадда кылгатыхна да булахтан. Демин программирование арарыкка хапылла диде. Высокоуровневый, низкоуровневый диye. Оны, допустим, кине хайдах тугу направление таларыттан була. Искусственный интеллект кин хайда мары булан, конечно, бу үрдүк өрө хабарардык була ди. Онтон оньон орахына ду приложение орахына буллагына колледжка ордук. Колледжка, онтон Улахан хачылах болохына бир онна карьера бар болааны хим бир бары университетке келет. Үрдүк өрө хоннорто үрэх. Төһө да болбутун үрдүк өрөккө хим бир кыһыллан үлэлэхтаккын. Ону бары хим бир средний специальность бір запас бар болуқта. Роман Гоголевка ити дебиттер. Тымныттан итиини оҥоруу энергиялыы ханнык стадияға тиийдэ саха иһигэр сайыны аҕалыы этэ бу хайда хоруйбуттарынан ааҕабын хэп ЖКХ Якутэнерго наһаа тарыыбы улахан эпиэкэр махтал диэбит. Айдатым эффект Пельтьены тутталларынан билин исследование буола тураллар. Хоҕуруу бүтэһик исследование кимнер анкориштар хайааттара хатаммыта хин таарарга билигин хин бир опытный образецтар туха разработка тураллар. Ол хин ханна ханнык стадия китибиттере хатан эпеппин. Закрытая разработка. Абулла. Уонна бу кэлбит илдьиттэртэн үгүһэ алтан оскуолаҕа оҕону биэрии туһунан. Эбэтэр инньэ хоруйдуохха хас саастарыттан Уонна хайдах үөрэтэҕитий, туохха үөрэтэҕитий, иннэ үчүгэй сааһылааҥҥын. Биһиги оҕолору үс класстан ылабыт. Уонна үс туохха араарабыт. Сааска диэби курдук. Үһүстэн бэс класстарга диэн. Уонна орто сүһүөх оҕолорго алтыстан сэттис класстарга диэн. Уонна ахсыстан үөһэ. Холобура биһиэхэ программирование бар. Сүрүнэ компьютер оонньууларын оҥорорго. Уонна цифровой художник диэн рисование уонна анимация. Ити саастарга барыларыгар ити хайысхалар бааллар. Биһиги сүрүн наборбут күһүн буолар, бу бүттэ. Бу сентябрь уонна октябрь ыйдарга. Онно кыра набор олунньу ыйыгар буолар, тохсунньу уонна олунньу ыйыгар. Онно сайыны быһа биһиэхэ лааҕыр форматынан үлэлиибит. Антон кылгастык эсэдэхнэ итинник. Онно бу сиһилии информацияны биһиги инстаграммытыгар билсиэххэ сөпкүт Алтан School диэн, эбэтэр миэхэ инстаграмма суруйуоххутун сөпкүт Дьулустаан Алтан диэн. Үһүс класстан хаҕалаан лаати олору. Холобура, ити эһиэхэ киирэн бараннар, оскуола үөрэнэн дьоннор холобура хайда бириэмэлэрин аттаран үөрэнэллэр неделяҕа хаста диэн иитиэ. Неделяҕа иккитэ сылдьаллар, 60 мүнүүтэ. Бу кружок курдук. Биһиэнэ эбии үөрэхтээһин буолар. Ана Дьокуускайга икки иһиргэ барбыт, IT паркаҕа уонна университет утары Крупская 37 диэҥҥэ. Ол иһин хайа баҕар куорат уһугуттан үөрэнэргэ табыгастаах. Ону кытары бу улууска баар оҕолорго дистанционно үөрэтэбит. Хөп, билигин түмүк тылга киириэххэ, биһиги скайпыттан хаалыахпыт. Мичил Васильевич биһини көрөҕүн истэҕин. Эйгиттэн, онуттан бу саҥа хоруктар, сыаллар хоруктар инники хайды IT-га. Тон биһи дигинен бэйэбит IT компаниялаахпыт, холобура IT парка бэйэбит резиденттэр буолбут, Google Courier диэн. Google Courier диэн холобур бэйэбит агрегатымдаахпыт. Тон бастакы очередь биһи тугубутун сайыннарар ханаалаахпыт. Эти бирге бу үлэлиир бирге Google Courier проект халгаабыт Баашев Дмитрий Захарович болар. Холобура кини эми мен холор бүгүн манна дигинен икки IT-центр представляйдыларым. Холобура бу биһи тэрилтэбит главный генеральный директор холора мен Хаҥалас улууһун IT-центра, мен Хаҥалас улууһун IT-центра. Итини биһи холора бэйэбит осознанно кирбиппит да, холора именно специалист бэтин бары күүскэ билэр булахпыт диэбит да, ол именно холора бэйэбит холора специалисттарбытын холора иитэн таһааран бу компаниябытын сайыннараргына холора да. То есть, конечно, биһи бу холора улахан компаниялар холора финансовый киирсэрбит ыарахаттардаах, но ол иһин биһи холобура решение нашли, да? То есть бэйэбит жоҕолорбутар үөрэх берен баран дальше таайдар гына. Хөп Мичил мактанабыт. Угун ала кылгастык Арман Илта халык түмүккэ. Би университет атыттан ХИФУ атыттан үлэлии жот. Мен бу ХИФУ хаҥа поколениетин үлэһиттеринэн этиэхпин сөп. Би бартан оҥоробут. Эһиги олоххут үчүгэй буоларын курдук. Туох бар биһи разработка прикладной булуохтаах. Эһиги олохтор кириэхтээх туох бар оҕолор биэхэ үрүнэр оҕолор хаха оҕолоро үрүнү үлэһит буолуохтахтар. Онтон ылтаан туох бар реформаны хаҥа структурнай киллэрэбит, хаҥа институт оҥорохпут, хаҥа хаҥа профессиялары киллэрэхпит. Он туох бар күүспүтүн наука уонна инженерия хайдарыгар биһи үлэлиһи дьон. Вячеслав. Аха, то биһи бу академия будущего курдук туох өттүн хайыннарабыт компьютерная графика өттүн. Ол аата эттэххинэ онньу оҥорооһуна, мультиктар оҥорооһунара, киинэ оҥорооһуна компьютерная графика өттүгэр Уонна билигин бу характеристики болу метавселенная диэн технология хайдахтаах. То есть бу биһи очки кэтэн бараммыт уже онньубутун ду или икки цифровой олохпутун ду хайбыт гына. Ол өттүн хайнарабыт биһи. Сөп аял. Отун коль связи орто үөрэхтэр үөрэтэбит. Аҕыс быйыл ол 12 направление специальность направлениялаахпыт. Он төрдөттөн ДПО, дополнительное профессиональное образование курсами проводим. Бу набор будет по ментальной арифметике. Он кыттын. Инстаграм бар, Ексе официал ден, онна кириңет спокойно булахытын сөбейтин. Мишель? Так, то мин этефым барабын IT парка рейду, китинче она сылга, китинче үбекке хылга креативный кластер рейду арыйыкпыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ хылбытыгар турар биотехнологический центр арыйаан. Ол центр быт хайдан креативная экономика үрдүк таһымнаах олоххо хахайрин теддедин. Жолустан, кылгастык. Биһиги билин Дьокуускайга икки филиаллаахпыт. Ону кытары үөрэнээччилэрбит ахсаана 600 тахха, сылбыт тыһынча. Онно бу кэлэр сылларга атын регион куораттарыгар эмэ тахыахтаахпыт. IT-ни оҕолорго бэлэхтээри диэн. Хөп, махтанабын күндү көрөөччүлэрим, күндү ыалдьыттарым, Саха сирин олохтоохторун толкуйдуур, айар санааны тобулар дьоҕурдара дойду таһымыгар өйөнүллэр буолла диир кыахтанныбыт. Креативный регион аҥаардас сир баайын хостооһун тутулуктаах буолартан сыыйа төлөрүөр кыаҕа үөскээн эрэр, онон ыччаттарбытын бу салааҕа туһулуурбут тоҕоостоох буолла. Этэҥҥэ сылдьыҥ, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Асын киэһэ көрсөхпүт.